Na mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, Hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa. Loko hi ri kwala eka Prayer Oven mina mfundhisi Mashava MH a mi nga tisoli eka siku ra namuntlha eka Prayer Oven ya 2022 eka siku lero saseka swinene eka n'hweti leyi ya July. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa ha ha sungurile hi ti 19 hi ri aka siku ra ti 20 swa kahle swi le ku endlekeni swa matimba swi le ku endlekeni vamakwerhu wa mina mo ni mi xeweta hinkwerhu ka n'wina na mufambisi wa tirhu mfundhisi Mavasa hina hi nga la ovhenini hi tekeriwa nhlokweni hinkwerhu ka hina titweni mi amukelekini hi matimba lamakulukumba a yini hi ya pfula tibuku ta hina eka Samuel wo sungula chapter 10 yi hlayeni n'wina mi fika na yona eka verse number 7 ku sukusela ka verse number 1 mi fika eka verse number 7 Xikwembu a xi mi endli hi tintswalo hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta ni lava ku ya vulavula hi toto lowu humaku a ovenini anointing from the oven toto lowu humaku a ovenini a hi khongeleni Xikwembu hi pfuni hi katekisi hi endli hi tintswalo hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta va ka hina laha hi hlayeke kona eka book ya Samuel chapter number 10 verse 1 to 7 hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa kwalaho mi nga kona loko mi yi hlayile yi fika aka 7 hi twa hi ta Samuel hi tlhela hi twa hi ta Sawulo loyi a ri n'wana wa Kish laha timbhongolo a ti lahlekile va lava va nga ti kumi nkarhi lowo leha kambe loko va ya hlangana na Samuel a va pfuna hi vuprofeta hikuva a ku ri nandza wa Xikwembu timbhongolo ti kumeka a nga kumangi timbhongolo ntsena na yena a tlhela a totiwa Sawulo a va muprofeta u kume swo tlula timbhongolo leti a ti languserile mo ni ku eka n'wina kwala mi nga kona aka prayer oven mi ya kuma swo tlula leswi mi nga swi langusela evuton'wini bya n'wina Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa hi vito ra Yesu se toto wa ka prayer oven wu endla ku munhu a kuma leswi nga lahleka mi kuma hinkwaswo leswi nga lahleka hi toto lowu humaka aka prayer oven loko a kotile ku kuma timbhongolo leti a nga ti kuma hi kota ku vona ku hakunene Xikwembu xa swi endla ku mi ya mi ya kuma hinkwaswo leswi nga lahleka evuton'wini bya n'wina Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa Sawulo a ko va munhu ntsena Sawulo a ko va munhu loyi a nga xisiwana kumbe loyi a humaka emutini wa vusiwana background ya ka vona a yi nga tsakisi background ya ka vona a yi nga ri kahle mara mo ni ku eka n'wina oven ya swi kota ku cinca na background ya munhu a va munhu wo languseka Sawulo a ko va murisi wa timbhongolo mara mo ni ku eka n'wina ni vulavula na n'wina mi ri kwalaho ni vulavula na n'wina hi ku ya hi moya lowo kwetsima hikuva wu tiva leswi mi lavaka swona evuton'wini bya n'wina mi le ku fambeni ekarhini wa ku lahlekeriwa vo tala va n'wina mi le ku fambeni endzeni ka nkarhi wa ku disappoint-iwa vo tala mi hlanganile na swo mi nyumisa mi hlanganile na swo mi heta matimba kwala ku fambeni mo ni ku eka n'wina mi hlanganile na ku swo mi tshikelela swi mi tshikelela miehleketo mi hlanganile na ti-pain evuton'wini bya n'wina ta ku hambanahambana van'wani mi lahlekeriwile aka ma-business ma n'wina ku vi na ku lahlekeriwa aka mabindzu ma n'wina matshan'wi ya ku ma mi vuyerisa mi nyanya ku lahlekeriwa van'wani vo tala ha swi vona na hina malandza ya Xikwembu kun'wani hi lahlekeriwa aka ministry mi kuma ku ti-ministry ta hina a ti kuli ti tshama endhawu yin'we van'wani hi lahlekeriwile hi vukati kwala exikarhi ka hina van'wani va hina hi lahlekeriwile hi vutomi mara hi le ku fambafambeni mara vutomi byi lahlekile mo ni ku eka n'wina ku na toto wa ka prayer oven toto lowu vuyisaka hinkwaswo leswi nga lahleka hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa twanani mahungu lamanene eka siku ra namuntlha ma ri karhi ma ta hi nomo wa mfundhisi Mashava Hi ku hlohloteriwa hi moya lowo kwetsima, hi ri kwala a ovhenini, hi ri mahungu lamanene hi lawa. Nkarhi wa pain wa famba eka nkarhi lowu hi mhaka ya kwalaho ka ku hi le ndzeni ka ovhene. Ovhene yi susa tipheni hinkwato. Ovhene yi susa hinkwaswo leswi a swi mi tlhelerisela ndzhaku. Ku lahlekeriwa swa suka evuton'wini bya n'wina, ku disappoint-iwa swa suka evuton'wini bya n'wina, swa hisiwa hi ovhene. Ha tivisa aka n'wina mi nge le ndzeni ka ovhene leswaku toto lowu humaka aovhenini i toto lowu nga ta mi hlanganisa na Xikwembu xa n'wina, i toto lowu nga ta mi hlanganisa na vatilo, ku va na ku vulavurisana, ku va na connection exikarhi ka n'wina na vatilo. Toto lowu humaka aovhenini i toto lowu telaka ku cinca C_V ya n'wina. C_V ya n'wina yi nga languseki, C_V ya n'wina a yi nga ri kahle mara toto wu tela ku cinca na C_V ya vutomi bya n'wina yi sungula ku languseka mi sungula ku tekeriwa enhlokweni. Hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa. Toto wu ta mi tivisa, toto wu ta mi introduce eka vanhu va swiyimo swa le henhla. I toto lowu humaka a ovhenini. A mi nga tisoli mhani, a mi nga tisoli papa, u nge tisoli muntshwa kwalaho u nga kona. Ina moya a hi koti ku wu vona mara ha swi twa ku ku na moya wu nge le ku fambafambeni. Na toto wa le ovhenini swa endleka mi nga wu voni hi matihlo ma nyama mara mo ni ku eka n'wina wu kona. Ku ta cinca swin'wana evuton'wini bya hina. Toto wa le ovhenini wu endla ku hi kuma leswi nga lahleka hi matimba ya mali yo kwetsima. Vutomi bya n'wina a byi nga ri kahle, a byi tikeriwa, mara mo ni ku eka n'wina swa kahle swi ya ku endlekeni hi matimba ya mali yo kwetsima. Hosi yi ta mi endla hi tintswalo mi kuma hinkwaswo leswi nga lahleka evuton'wini bya n'wina na leswi a swi lahlekerile vana va n'wina swa kumeka hi matimba ya mali yo kwetsima. Kumani double anointing, kumani toto hakambirhi hi matimba ya mali yo kwetsima, toto lowu humaka eka prayer oven lowu nga ta endla ku mi recover-a hinkwaswo leswi a swi lahlekile. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa hi vito ra Yesu. Vanhu lava va mi kolota malembe lamo tala a va mi hakeli. Van'wani se a mi rivele na ku rivala ni ri a va mi hakeli hi vito ra matimba ra Yesu. Ku na vanhu lava nga ta ta va ta khisama emahlweni ka n'wina va tisola ku fana na vamakwerhu wa Josefa loko va khisama emahlweni ka yena va tisola. Swa kahle swi ya ku endlekeni hikwalaho ka toto wa le ovhenini. A ni tivi ku mi kona xikarhi ka hina na? Mhaka ma yi twa mhaka leyi ya matimba. Mikateko a yi ve henhla ka n'wina hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Eka ovhene ya 2022 hi le ndzeni ka ovhene ya ku ku rhistoriwa, ovhene ya ku ku vuyelerisiwa hi matimba ma lo kwetsima leswi nga lahleka. Hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa. Xikwembu a xi mi pfuni ku fana na Obede-Edomu loyi a nga teka areka ya hosi Xikwembu leyi nga tshikiwa hi Davhida loko yi ta va yi dlile yi dlele Uza. A chava Davhida ku areka leyi a yi fambeli kule na mina a na ha yi lavi. Kambe Obede-Edomu a yi teka. Hi tin'hweti tinharhu ntsena, Obede-Edomu a sungula ku nyuka. Obede-Edomu a sungula ku kateka. Muti wa Obede-Edomu wu sungula ku ndlandlamuka. Obede-Edomu a sungula ku xiximeka etikweni. Obede-Edomu a sungula ku xiximiwa hi vamakhelwani hikwalaho ka toto lowu a nga wu kuma kusuka ka areka ya hosi Xikwembu. Ni ri toto wa ku fana na lowu nga tirhela Obede-Edomu a wu tirheli na n'wina mara wu ri karhi wu huma aovhenini. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa, Xikwembu a xi mi endli hi tintswalo kwalaho mi nga kona. A mi nga tisoli hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Toto lowu humaka aovhenini va ka hina i toto lowu endlaka Kumbe wu nga ta endla ku mi kota ku ya emahlweni. A ko va toto njhe. This anointing will make you to move forward. Wu ta mi endla ku mi kota ku ya emahlweni. Ku na swo tala leswi a swi mi khomeletile. Ku na swo tala leswi a mi nga koti ku ya emahlweni. Mara mi ta kota ku ya emahlweni hi matimba ya mali yo kwetsima. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Leswi a swi mi khomile milenge swa tshwa mi kota ku ya emahlweni hi ku ya hi buku leyi hi nga hlaya ka yona eka buku ya Samuel. Mi ta kota ku ya emahlweni ku fana na Sawulo a nga kota ku ya emahlweni hi matimba ya mali yo kwetsima. Xikwembu a xi mi endli hi tintswalo. Toto lowu a wu address swa kahle evuton'wini bya n'wina. Hi ri delay yin'wana na yin'wanyani, ku yimisiwa kun'wana na kun'wanyana evuton'wini swi fika makumu hi matimba ma loko kwetsima. Mi hlwerisiwile swi ringene. I nkarhi wa ku mi ya mahlweni mhani wa mina. I nkarhi wa ku mi ya mahlweni papa wa mina. I nkarhi wa ku mi ya mahlweni kokwana. I nkarhi wa ku u ya mahlweni muntshwa. Hi vito ra matimba ra Yesu. U hlwerisiwile aka business ra wena. U hlwerisiwile aka swa dyondzo. I nkarhi wa ku u ya emahlweni. A ka ha ri na ku hlwela evuton'wini bya wena. A ka ha ri na ku dileyiwa evuton'wini bya wena. Hi mhaka ya ku ku na toto lowu humaka aovhenini. Ku na toto wa le ovhenini. Xikwembu a xi ku pfuni xi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste, n'wana wa Xikwembu kwalaho nga kona. Hi ya emahlweni ha profeta, hi ya emahlweni hi teka leswi nga swa hina, hi teka property ya hina leyi nala a yi tekile hi matimba ya mali yo kwetsima. Hi vito ra matimba ra Yesu, a hi nyikiwangi moya wa ku chava, hi nyikiwile moya wa matimba, hi nyikiwile moya wa ku tikhoma. Hi matimba ya mali yo kwetsima, hi nyikiwile moya wa rirhandzu. Hi ya emahlweni. Lava yaka va hela matimba, Xikwembu xi va engetelela matimba lamantshwa, va haha ku kotisa magama, va tsutsuma va nga karhali. Mina na n'wina a hi ve le cileni, mina na n'wina hi ve le nhlokweni. Ni ri mina na n'wina a hi ve le cileni, mina na n'wina hi ve le nhlokweni. Hi suka le hansi hi ya le henhla. Varhangi va le mahlweni va ta va sali va le ndzhaku, vasali va le ndzhaku va ta va varhangi va le mahlweni. Mi saleli ndzhaku malembe lamo tala, mara i lembe ra ku mi ya emahlweni. I lembe ra ku mi muvha mi ya emahlweni. Toto wa le ovhenini a wu mi kotisi mi ya emahlweni. Hi matimba ya mali yo kwetsima hi vito ra Yesu Kreste, Xikwembu xi ta mi nyika matimba kumbe tintswalo ta ku accelerate evuton'wini bya n'wina. A xi mi nyiki matimba na tintswalo ta ku overtake valala va n'wina. Hi matimba ya mali yo kwetsima, project leyi mi yi sunguleke ya ndlandlamuka, ya hetiseka. Hi matimba ya mali yo kwetsima, a swi zi swi teka nkarhi wo tala. Hi na toto wa le ovhenini. Toto wa le ovhenini wu ta endla ku vanhu va mi xeweta, wu ta endla ku vanhu va mi saluta, wu ta endla ku vanhu va mi xixima hi matimba ya mali yo kwetsima. I toto wa le ovhenini wu ta mi decorate, wu decorate vutomi bya n'wina, wu mi sasekisa, mi va na favor kusuka evanhwini, mi va na ku twisisiwa kusuka evanhwini, vanhu va mi tekela nhlokweni, vanhu va mi xixima hi matimba ya mali yo kwetsima hi vito ra Yesu. Davhida na yena a ko va xifanyetani njhe, mara toto wu endla ku a xiximiwa, toto wu endla ku a tlakusiwa, vanhu va sungula ku n'wi hlonipha, vanhu va sungula ku n'wi saluta. Ni ri va ta sungula ku ku saluta hi matimba ya mali yo kwetsima. Hi twa Davhida va n'wi yimbelelela na tinsimu ta ku komba ku wa hlula. Ni ri vanhu va ta mi saluta, mi ta salutiwa na hi valala va n'wina, mi ta xewetiwa na hi valala va n'wina, mi ta hloniphiwa na hi valala va n'wina. Hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa hi vito ra Yesu Kreste. Elisha va nga n'wi tekeli nhlokweni, mara loko va swi vona ku se u totiwile, va sungula ku n'wi saluta, va sungula ku kombela ku pfuniwa hi yena. A va pfuna, mara hi lava a va n'wi criticize, lava a va n'wi solasola. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa, xi mi nyika toto wa ku kota ku tirha evuton'wini bya n'wina, toto lowu humaka aovhenini. A wu nga mi khomisi tingana. Toto lowu humaka aovhenini A wu nga mi siyi amoyeni. Va ka hina toto lowu humaka eovhenini wu ta endla ku vanhu va mi nyika leswinene swa matimba leswi a swi tumberile. Hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa. Vanhu va ta sungula ku mi nyika mitirho, vanhu va ta sungula ku mi nyika ti-promotion, vanhu va ta sungula ku mi nyika leswinene. Xikwembu xi ta ku nyika na vision, xivono xa ku mi kota ku humelela evuton'wini. Mi ta vona matilo ma pfulekile evuton'wini bya n'wina hi matimba ya malowo kwetsima. Mi ka mi tshama aka village ya ka Mninginisi, mi ka mi tshama aka village ya le Gandlanani, mi ka mi tshama eka village ya le Jiromu, mi ka mi tshama eka village ya ka Mafanele, mi ka mi tshama ka village ya le Rhodes, mi ka mi tshama eka village leyi mi kumekaka eka yona. Ni ri Xikwembu xi ta endla ku vanhu va mi xixima, Xikwembu xi ta endla ku vanhu va mi nyika leswinene hi matimba ya malo kwetsima. Matilo a ma mi pfulekeli aka ovhene leyi ya 2022, matilo a ma mi pfulekeli. Prayer oven kumbe toto lowu humaka aovhenini i toto lowu nga ta mi endla ku mi hlangana na vanhu va special, wu ta mi hlanganisa na vanhu va special, vanhu va swiyimo swa le henhla, vanhu lava nga na swa vona, vanhu lava nga ta hatla va mi nghenisa na le mintirhweni ya swiyimo swa le henhla. Xikwembu xi ta mi connect-a hi toto wa le ovhenini. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa. Hosi a yi mi nyiki matimba. O swilo leswi a swi tumberile swi ta humela rivaleni hikwalaho ka xikhongelo xa prayer oven. Xikwembu xi ta mi connect-a nakambe nakambe. Before mi va tiva vanhu lava, va ta ti tshuneta kusuhi na n'wina, va ti connect-a na n'wina, swa kahle swi kota ku tshamiseka, swi kota ku famba kahle hi matimba ya malo kwetsima. Toto wa le ovhenini wu ya attract-a vanhu va swiyimo swa le henhla va va vanghana va n'wina, wu ya attract-a vanhu va swiyimo swa le henhla ku va vanhu lava mi pfunaka hi matimba ya malo kwetsima. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Loko ri ku vanhu a va mi vona mi nga pfuni nchumu, va ta mi vona se mi ri karhi mi pfuna nchumu. Vonani Xikwembu xi mi connect-a na vanhu va matimba, xi mi connect-a na ti-politicians leti ti lawulaka le henhla. Xikwembu a xi mi connect-i na vanhu va business, a xi mi connect-i na tiloyara, a xi mi connect-i na madokodela, a xi mi connect-i nakambe nakambe. Xikwembu a xi mi endli hi tintswalo hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. O Hosi yi lulamile yi kwetsimile. O mi vanhu va ku humelela, mi vanhu va ku fuma, mi vanhu va xiyimo xa le henhla. Toto wa le ovhenini va ka hina i toto lowu nga ta mi cinca mi va munhu un'wanyana. A mi nga ha vi munhu wa ku fana na le ku sunguleni. Toto lowu wu ta mi cinca. Wu cincile Sawulo kusuka ka murisi wa timbhongolo a va muprofeta kumbe a va hosi. O wu cinca Sawulo. Toto lowu nga cinca Sawulo wu ta cinca na n'wina. Wu ta mi cinca va ka hina ku fana na Gidiyoni. Wu n'wi cinca kusuka ka ku va gwala a va nhenha ya matimba. I toto wa le ovhenini. Wu ta mi endla hi matimba hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Wu cincile Jakobo loyi a ri e deceiver. O wu cincile Jakobo kwala a ku fambeni, wu n'wi endla Israyele. Na n'wina toto wa le ovhenini wu ta mi cinca. Oh, from being a nobody into a somebody. Mi ta va un'wanyani evuton'wini bya n'wina wa xiyimo xa le henhla. Toto wa le ovhenini wu ta mi susa aka zero mi va a hero evuton'wini bya n'wina. Makariandarababoshikarabasa, mi ta suka ka ku va mi ri a local champion mi ya eka international champion. Mi ta va an international champion, international champion. La mi nghenaka kona, la mi fambaka kona, international champion hi matimba ya malo kwetsima. O Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa. Mi ta va thicara ra matimba, mi ta va muhlohloteri wa matimba, mi ta va muendli wa masingita evuton'wini bya n'wina. Mina na ku tshemba na ku pfumela ku ovhene leyi yi ta humesa na vafundhisi va xiyimo xa le henhla hi matimba ya malo kwetsima hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa mi suka ka xiyimo xa ku cheliwa kheleni ku fana na Josefa mi ya va murhangeri. Hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa kwalaha a mi ri eluza mi ta va ewina hi toto wa ka prayer oven. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa. Hosi a yi mi endli yi mi katekisa. Mi ta suka ka ku va muphasi wa tihlampfi mi va ribye ra matimba ku fana na muapostola Peter loyi a nga cinciwa ka ku va Simoni loyi a ri muphasi wa tihlampfi mara a va Petro ribye ra matimba. Na n'wina swi ta endleka hi toto lowu humaka eovhenini. Hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa. Ni vona varhangeri va matimba lava nga ta huma kusuka eovhenini. Hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa. Xikwembu lexi nga endla ku Estere a suka ka ku va nhwana loyi a ri hlonga a ya va khwini, toto lowu wu ta mi cinca na n'wina hi matimba ma lo kwetsima. Ni ri toto lowu a wu cinci vukati bya n'wina byi va vukati bya xiyimo xa le henhla. O sukani ka ku va mi va ximbochwa. O Xikwembu xi mi endla ku mi va munhu loyi a nga chucheka hi toto wa le ovhenini aka lembe ra 2022. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa. Hosi a yi mi endli hi tintswalo hi matimba ya malo kwetsima. Toto wa le ovhenini wu ya endla ku wu khumba vanhu va sungula ku mi sapota, va sungula ku mi seketela hi swa timali, va sungula ku mi seketela hi swikhongelo, va sungula ku mi seketela hi tinhundzu ta vona, va sungula ku mi seketela evuton'wini hi matlhelo hinkwawo. Mi ta seketeriwa ka swa dyondzo, mi ta seketeriwa ka vukhongeri bya n'wina, mi ta seketeriwa ematlhelweni hinkwawo. I toto wa le ovhenini. Swa kahle swi ya ku endlekeni. Hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa. Xikwembu a xi mi toti, xi mi nyika toto wa matimba wa le ovhenini exikarhi ka valala va n'wina, exikarhi ka ti-criticisms, kwala a mi sandzasandziwa kona, mi solasoriwa, Xikwembu a xi mi tlakuli. Ni ri Xikwembu a xi mi tlakuli, xi khumba vanhu lava nga ta mi sapota hi ndlela ya xiyimo xa le henhla. Van'wani vo to mi lwela na tinyimpi mi langutisini, Xikwembu xi va tirhisa ku lwa tinyimpi va hlula mara ku wina n'wina. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Lava mi tshamaka xikungu swi fika emakumu. Xikwembu xi ta mi pfuxela rhuvini wa n'wina loyi a nga ta mi pfuna, loyi a nga ta mi kotisa ku ya emahlweni ku fana na loko a biyelela kumbe ku sirhelela Josefa. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Leswi nga dlaya vo boti wa hina, vo sesi wa hina, vatswari va hina, maxaka ma hina, ni ri hina a swi nga hi dlayi. Ha hanya, hina na vana va hina, hina na vatukulu va hina, hina na switukulundhuwa swa hina. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Kereke ya kula, kereke ya gandlanani, kereke ya mninginisi, kereke ya ndlandlamuka. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa, xi pfuxa vanhu va matimba lava nga ta va valandzeri aka kereke ya le Gandlanani, lava nga ta va valandzeri va tlhela va sapota xivono aka kereke ya ka Mninginisi. Hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa. Wo ku ta huma na tiministara ti-sponsor-a ti-sponsor-a kereke ku yi nyanya ku tlakuka. Hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Xikwembu a xi mi katekisi Xikwembu a xi mi blessi, Xikwembu a xi mi ndlandlamuxi. Toto wa le ovhenini. A hi yingiseni rito leriwani, ni ta tlhela ni vuya hi ta kuma marito ya ku hi kota ku ya khongela, hi khongelela mhaka leyi. God bless you in Jesus name. Amen and amen. Toto lowu humaka eovhenini, anointing from the oven. God bless you. A hi yeni hinkwerhu hi ya tinyika nkarhi hi yingisela rito leri, hi kateka, hi ta kota ku khongela na ku khongelela. In Jesus name, amen.